Республика Пуҫлӑхӗ ӗҫ кунӗпе туллин усӑ курма тӑрӑшрӗ. Патӑрьелсемпе сывпуллашнӑ хыҫҫӑнах вӑл республикӑн кӑнтӑр чиккинче вырнаҫнӑ Шӑмӑршӑ районне ҫул тытрӗ. Ҫӗнӗ йышши техника хатӗрсем пирӗн корреспондента Оксана Александровӑна телестудипе Шӑмӑршӑран тӳрремӗнех ҫыхӑнма май пачӗҫ. Оксана, итлетпӗр сана. Михаил Игнатьев Шӑмӑршӑ районӗнчи лару-тӑрупа паллашрӗ, иртнӗ ҫула пӗтӗмлетрӗ. Пӗлтӗр шӑмӑршӑсем 17 пин тонна тырӑ, 28 пин тонна ҫӗрулми пуҫтарса илнӗ. Ку республикӑпа танлаштарсан 20% сахалтарах. Кил-ҫурт тата коммуналлӑ хуҫалӑх енчен те йывӑрлӑхсем чылай. Шӑмӑршӑсем ҫут ҫанталӑк газӗпе, электроэнергипе усӑ курнӑшӑн парӑма кӗнӗ. Михаил Игнатьев ку ыйтӑва тӗплӗн пӑхса тухма ыйтрӗ, ҫитес вӑхӑтра ӑна татса памалли пирки палӑртрӗ. Демографи ыйтӑвӗ те шӑмӑршӑсене пӑлхантарать. Вилекенсен шучӗ ҫуралакансенчен сахалтарах. Районта мухтанмалли те пур. Черете тӑнӑ 66 нумай ачаллӑ ҫемьене тӳлевсӗр ҫӗрпе тивӗҫтернӗ. Виҫӗ ҫултан аслӑрах шӑпӑрлансем пурте садика ҫӳреҫҫӗ. Икӗ района танлаштарма пӗринчен пулать, тепӗринчен танлаштарма йывӑр. Мӗншӗн тесессӗн кашни район, кашни тӑрӑх хӑйӗн майӑн аталанса пынӑ, аталанса пырать. Пӗлтӗр ял хуҫалӑх районсем пулнӑ май каласшӑн, икӗ районне те ҫӑмӑл пулман. Ҫанталӑк енчен малтан, кайран вырма ӗҫӗсем пуҫлансассӑн, пӗтӗмӗшле илес пулсассӑн налогсем пуҫтарасси, социаллӑ сферӑра Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн Владимир Владимирович Путин указӗсене пурнӑҫлассипе килес пулсассӑн йӗркеллӗ, кӑлтӑксамсӑр пурнӑҫланса пыраҫҫӗ. Шанчӑк пур, кӑҫалхи ҫул та йӗркеллӗ ҫак ӗҫсем пулса пыраҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Шоклев. Республика Пуҫлӑхӗн Шӑмӑршӑри ҫул ҫӳревӗ пирки эпир ҫитес кӑларӑмра тӗплӗнрех каласа парӑпӑр.